Pini lake po-arni lo. Bangso po-arni lake nanglipo nelipo aphan chot le man kachipi nangji lapu kali. Bonta me somindar adang along kedo-an po pa atum an aphan abangke man kipivek nangji arni lo. Athe po atum amethang asomar aphan kanghon adak le dokok setame methang asomar atum apharman si joparni jopadak keklem kedam chepaduk pilo. Lata po amethang aphan kali, nesomar thekre nangji pu aphan si arni arve charsi pen methang asomar apharman si po atum chepaduk pilo. Father's Day mate po arni kepaman poncheng lake Washington arongsopi Spokane along kedo Sonora's Mardot pu asarpimar pensi bangso po arni katalon nangchenglo. Kedamtang 1909 aningkan kardom ahem along pai mate Mother's Day katalon kedun ahut po aphan setame man piponsi po arni setame talon nangji pu matha ponsi tebok terai atum aphan chingki chethan ponsi 1910 aningkan Vosik niphai 19 arni Spokane arongsopi along alangli methang jongjung pen po arni talon ponlo. Alangli keklem kedam pon kemesen ajok tongsekot pen pachethang ponsi US adang along talon pondet aphi puthot 1972 aningkan US along po arni mate Father's Day katalon ponji aphan officially pangdak ponlo. Lasonsi NKBA Koilamati Mission Sub Center keparlo Jang-et-Langso Baptist Church along setame po arni talon dun. Bangso asai kedeng pon ahut po atum aphan nong-e kipi kapajir ajaimek setame deng pon. Jang-et-Langso Baptist Church amaiphi Rojuni Rongpipi kachari pon amei along po atum aphan kangthon ke ahirjumi do pu sarlamthe angdengpi 30 angdengso 11 along pen en ponsi Deaconess Anima Beypi pensi klardak pen than pon. Nelitum kesung ke 1985. Lapen ke halaso aningkan ahut ke aphrang atum Arlong Pera si do he. Arlong Pera pensi ako dak ako Monbi nangke-ethu. Parlok komat halaso ahut ke? Parlok ke Khoi Terang. Secretary ke? Secretary ke Noren Terang. La dhin rimbang ke? Dhin rimbang ke, penlo. Secretary abang ke Rasi Rongphar. Dhin rimbang abang ke Noren Terang. Chowkidar abang mane? Chowkidar ke Ram Rongpi. Te laso ahut don ko-an do? Mut don kep. Don kep di. Halaso armu aphai ko-an bak doji laso ahut? Halaso ahut ke bang phokep. Pinso laso pen bang phokep. Pinso laso pen. Nelitum Jang-et-Langso Baptist Mondoli along 2023 abang ke nelitum 292. Pinso laso lo ma? Pinso laso ta. Te labangso adim abang ke la Honghari lapen kaprek kaprek atum ta dak nangchijukdun ba nangtum nangchipokdun do ma? Pining abang avelang. Avelang ke di. Kedamtang aningkan lapuson do ma? Kedamtang aningkan abang do. Mate labangso nangtum mondoli along ke kaprek Christian atum jongsi bisi kevang ke-ong ma, Honghari atum jongsi bisi kevang ong? Christian atum pen ta kevang atum do. Kalang di. Te nangtum la keja atum abang an do ne pining ke? Keja atum nelitum bang 16. Bang 16. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.